Bore da iawn i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreuol, yn enwedig y rhai hynny sydd ar ymweliad i ni. Mae'n hyfryd i weld chi gyd, ymwelwyr o, o bobman heddi, a gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli gyda ni y bore yma. Very warm welcome to each and every one of you, and hope we all have a blessing of uh, worshipping together this morning. And we join together with our opening hymn 821, 821. O gwawria ddydd ein Duw, oleuni pur y nef, er mwyn dy weld rwy'n byw gan godi nawr fy llef. Oen, addfwyn Duw, dy gariad di ddisgleirio ar fy enaid i. 821. Daw'r darlleniad y bore yma o broffwydoliaeth, uh, broffwyd Jeremiah o'r Hen Testament, and hopefully you can all see uh, a, a copy, a photocopied uh, a sheet there of the reading in Welsh and English from uh, the prophet Jeremiah. It starts as uh, he's known, the weeping Jeremiah, uh, uh, quite sadly, but there are, uh, th there are very good things to come later on. Felly, o lyfr y proffwyd Jeremiah. Dywedodd yr Arglwydd, Yn ddi a'i gwaredaf di er daioni. Gwnaf i'th elyn ymbil â thi yn amser adfyd ac yn amser gofid. A ellir torri haearn, haearn o'r gogledd neu bres? Gwnaf dy gyfoeth a'th drysorau yn anrhaith, nid am bris, oherwydd dy holl bechod yn dy holl derfynau. Gwnaf i ti wasanaethu delynion mewn gwlad nad adwaenost. Canys yn fy nicter cyneuwyd tân a lusg hyd byth. Fe wyddost ti, o Arglwydd, cofia fi, ymwêl â mi, dial drosof ar ferlidwyr. Yn dy mynedd, paid â'm dwyn ymaith. Gwybydd i mi ddwyn gwarth er dy fwyn di. Cafwyd hyd i'th eiriau, ac aethant yn ymborth i mi. Daeth dy air yn llawenydd i mi, ac yn hyfrydwch fy nghalon. Canys galwyd dy enw arnaf, O Arglwydd Dduw y lluoedd. Nid eisteddais yng nghwmni'r gwamal, ac ni chefais hwyl gyda hwy. Ond eisteddwn fy hunan oherwydd dy afael di arnaf. Llenwaist fi â llid. Pam y mae fy mhoen yn ddi-baid, a'm clwy yn ffyrnig, ac yn gwrthod iachâd? A fyddi di i mi fel nant dwyllodrus neu fel dyfroedd yn pallu? Am hynny, fel hyn y dywed yr Arglwydd, Os dychweli, fe'th adferaf ac fe sefi o'm blaen, os tynnu allan y gwerthfawr oddi wrth y di-werth, byddi fel genau i mi. Try'r bobl atat ti, ond ni throi di atynt hwy. Beth wnaf i'r bobl hyn yn fagwyr o bres? Ymladdant yn dy erbyn, ond ni'th orchfygant, canys yr wyf gyda thi i'th achub ac i'th wared, medd yr Arglwydd. Gwaredaf di o afael y rhai drygionus, ryddhaf di o law'r rhai'r creulon. Ychwaneged yw i fendith at y darllen a'r gwrando hefyd o'i air. Wel, beth am i ni ganu emyn arall gyda'n gilydd? Y tro hwn 844, 844. Geiriau cyfarwydd Eifion Wyn. Efengyl tangnefedd, o'r rhed dros y byd, a dia mi os y buodd na adeg pan mae angen i ni wireddu y geiriau yma, Nawr yw'r adeg yna, yndyfe? Efengyl tangnefedd, o'r hed dros y byd y deled y bobloedd i'th lewyrch i gyd, na foed neb heb wybod am gariad y groes, a brodyr i'w gilydd fod dynion pob oes. Efengyl tangnefedd, dos rhagot yn awr, a doed dy gyfiawnder o'r nefoedd i lawr, fel na byddo mwyach na dial na phoen, na chariad at ryfel, Ond rhyfel yr oen. 844. Felly, cyfle i ni nawr i droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God mewn in prayer. Cydweddiw. Duw a Thad ein Harglwydd Iesu, ni'n troi atat unwaith yn rhagor y bore yma mewn gweddi fel hyn, a deisyfwn dy fendith arnom ni fel cynulleidfa dy bobl. Cynorthwyo ni nawr i sylwydd, sylweddoli ein breintiau, breintiau amlwg o, o heddwch a thangnefedd a byw mewn, mewn gwlad ddiogel. A chydnabod hefyd y gwaith mawr y dyletswydd sydd arnom ni, sydd yn dod gyda'r breintiau, y dyletswydd arnom ni fel aelodau o'th eglwys di ar y ddaear. A chydnabyddwn nawr mai, mai efengylwyr ydym ni gyd, pob yr un ohonom ni, wedi ein galw i, i lyfurio yn ddiwyd yn dy winllan di. Diolchwn i ti am roddi yr efengyl i ni y bore yma. A gallwn ganu yn ebrwydd gyda'n gilydd, diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengyl sanctaidd. Gracious God, as we, we come now before you once more in prayer this morning, we thank you for, for your call to discipleship. We thank you for your call to service and to share in the, in the work of your, your kingdom. And we thank you that, that you call us as we are, despite all our, all our faults and our, our shortcomings, our doubts and fears at times. And help us now to respond anew to that call of mercy through your Son, Jesus Christ. Help us to learn from his example. Give us ears to hear and to go wherever you send us. Bendithia ni felly fel llafurwyr yn y gwaith. A chofiwn gyda diolchgarwch y bore yma am bawb sydd wedi bod yn llafurio ar hyd y blynyddoedd a gwna ni yn, yn deilyngach o fod yn dilyn yn ôl eu traed. Ein gweddi daer yn awr yw ar i ti fywhau y gwaith, bywhad y waith o Arglwydd mawr. I ni'n gweddio am, am fywhad o'th waith di yn, yn yr eglwys hon yn benodol ac ymhlith eglwysi Cymraeg yn Llundain ac ymhlith dy eglwys di ar y ddaear yn gyfan. Bendithia dy waith di mewn nerth y bo'r efengyl lawn, er iachawdwriaeth lawer iawn. Take us, Lord, take us and use us. Use us through the power of your Holy Spirit now, so that your will be done and your kingdom come. We pray and sing those words so often, but make us believe them and desire them this morning. Your will be done and your kingdom come on earth as it is in heaven. I ni'n diolch i ti am y doniau hynny a roddaist i ni. Ond i ni'n gofyn hefyd am dy faddeuant, am gam ddefnyddio'r doniau hynny mor aml fel, fel dynoliaeth ac fel byd. I ni yn gweld ein gilydd yn awr yn creu dinistr a rhyfel ac anghydfod yn lle, lle cariad a, a thangnefedd. We pray especially this morning, as we have done over the past weeks, for the, for the situation in Ukraine. And for all the atrocities we see there, we pray for them and for the Russian people as well. We pray for all those this morning, now, as we meet here today, who are living in fear, fear of their lives this morning. We pray now that your everlasting arms will, will be a comfort and hold them now in their hour of despair and suffering. We pray, we pray for all those people who have literally the power over life and death, the leaders on the world stage. We pray now that they will be inspired by the wisdom and courage of Christ and of the truth in your word. Nertha ni y bore yma i sylweddoli dy fod yn ein, yn ein galw ni i fod yn un teulu ynghyd. Dyrwy ni ras nawr i weld bod, bod gennym, gennym gyfrifoldeb fel unigolion ac fel cymdeithas hefyd i ryngu dy fodd di. Ac fel yn ein teulu daearol ni, i ofalu am ein gilydd bod dyletswydd arnom ni, i ofalu am ein gilydd ac i garu ein gilydd, fel mae Iesu wedi ein dysgu ni i wneud. Ac yna wrth gofio am eraill y bore yma fe weddïom ni hefyd drosom ni ein hunain. I ni'n gweddio ar, ar i ti ein cymryd ni a'n derbyn ni yn gymeradwy yn dy olwg di. Nid yn ein gallu na'n haeddiant ni ein hunain, oherwydd i ni'n ymwybodol iawn o'n amherffeithrwydd ni. Ond derbyn ni yn awr yn enw ac yn haeddiant dy Fab Iesu, yr hwn a roes ei ddwylo pur ar led ac a wisgodd goron ddrain, er mwyn i'r brwnt cael bod yn wyn, fel hyfryd liain main. Gofynnwn y cyfan yn ei enw glân a sanctaidd ef. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sanctaiddier dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Wel, croeso cynnes iawn i aelodau, cyfeillion ac ymwelwyr i'n hoedfa bore yma. A very warm welcome to everyone to our service and especially to Lily and Eleanor. We're delighted to see you here. Uh, diolchwn i Rob am ei arweiniad ac i Paul am ei gyfeiliant wrth yr organ. Later today, there'll be a Bible discussion at 4:30 and an evening service at 6 with our minister in the pulpit. Uh, Sul nesaf, bydd yr oedfaon yn dilyn y patrwm arferol gyda'n gweinidog wrth y llyw am 11 um, am oedfa gymun ac am 6 o'r gloch am oedfa hwyrol. Ar ddydd Mercher am hanner dydd bydd oedfa fer yn y neuadd islaw gyda the a chyfle i gymdeithasu i ddilyn. After the midweek service this Wednesday, the next monthly organ recital in the Glyn Lang series will take place at five past one. And the organist will be Bethany Reeves, organist and director of music at Christ Church, East Sheen, and former organ scholar of Brasenose College, Oxford. And full details of the 2022 series are to be found in the Gorlan, on the notice board in the lobby and in the hall downstairs. Mewn pythefnos, ar Fawrth yr 27, ein pregethwr gwadd fydd y Parchedig Judith Morris, Penrhyn Coch, Aberystwyth, sy'n ysgrifennydd cyffredinol Undeb Bedyddwyr Cymru. In 2 weeks' time, our guest minister will be the Reverend Judith Morris, Aberystwyth, who is the General Secretary of the Baptist Union of Wales. I mean, you may remember that she took part in Rob's ordination service. A gobeithio bydd nifer ohonon ni'n gallu bod yn bresennol i groesawu'n gweinidog gwadd. On Tuesday, April the 12th, at Cadogan Hall, Owain Arwel Hughes is conducting the Royal Philharmonic Orchestra as part of his 80th birthday celebrations. And if you're interested in going to the concert as a group, please let Tudor know at the end of this service. He's happy to organise group tickets. Ac yn awr, fe ddown o amgylch i dderbyn eich rhoddion. And now we'll come round to receive your gifts. Diolch yn fawr. Ein rhoddion a fagwn i ti, Arglwydd Iôr, a diolch am dderbyn yn gyson o ddysgwr. Yn llawen y gwnawn ein hadduned ynghyd. I hwyraidd tystiolaeth i ti yn y byd. Amen. Ac fe drown ni nesa at emyn rhif 8, 5, 6. And if you haven't already realised, and thanks to Paul for choosing all hymns to do with peace and I'm going to say a message against conflict and war that we see happening so terribly at this particular moment. And another lovely hymn by J.T. Job, which was penned just after the first or during the First World War. Arglwydd nef a daear, gariad holl alluog, Rhyfedd dy ddoethineb a pherffaith yn dy waith, cerddaist ar y tonnau drwy y storm gynddeiriog, a bu tawelwch wedi'r ddrycin faith. A dwi'n meddwl yn aml am eiriau pennill y drydydd bennill. Maddau, dirion arglwydd, ddirfawr fai y bobloedd, maddau rwysg a niwiol ein holl benaethiaid ni. Tywys hwynt i'th lwybrau, arglwydd Iôr y lluoedd, llwybrau hyfrydwch dy gymdeithas di. Ie, oni bai, chimod, o, oni fyddai'r geiriau yna eto yn cael eu gwireddu heddiw. Felly, 856. Y proffwyd Jeremiah. Nawr, mae Jeremiah ar y cyfan yn ymddangos fel dyn tawel a theimladwy iawn, yn enwedig, yn enwedig o'i gymharu â phroffwydi eraill yr Hen Destament. When we think of other prophets of the Old Testament, especially people like Elijah, Jeremiah is totally different in his character. He's been described, as I mentioned at the beginning, as weeping Jeremiah. And he certainly he seems very much more sensitive and sensitive in his nature and his temperament than some of the other Old Testament prophets. Yet for all of this, it was he who was sent by God to carry out really a duty which required a person of great sternness and resolve. Achos ei waith a'i ddyletswydd e mewn gwirionedd oedd i gyhoeddi barn Duw ar y bobl, fel oedd y proffwydi i gyd yn yr Hen Testament. Pobl oedd Jeremia a Duw yn eu caru nhw'n fawr. A mae'n anodd yn dyw e, bob amser i gyryddu ac i fod yn gas mewn gwirionedd wrth bobl ych chi'n caru'n fawr. But his words of judgment, they were received really with more ridicule than of attention by the people. Either the people didn't believe the fact that he was sent by God and believe in his message as a prophet of God, or else they didn't care two hoots, as the saying goes. Didn't care two hoots. They were quite indifferent about his message and of God's word for them. Wel, 'na debyg i ni mewn gwirionedd ym mhob oes, on'd ni? Yeah? Is there anything new under the sun? It seems to have been the same throughout all the ages. Ac wrth ystyried rai o'r geiriau yma o'r bymthegfed bennod o'i broffwydoliaeth y bore yma, beth gallwn ni ddirnad a dysgu o'i neges e i'r bobl a hynny yn ein hoed a'n hamser ni? I believe his words, as all the words of the prophets, have relevance for us today, especially in the world and society that we find ourselves at this particular moment. And if you notice the highlighted verse there, verse 16 of the 15th chapter, I read in Welsh at the beginning. "Your words were found, and I ate them. And your word was to me the joy and rejoicing of my heart." Wel, beth sydd gyda ni yn y geiriau yma? Ga i awgrymu yn gyntaf y bore yma, mae canfyddiad yma. Canfyddiad i'w gael. Firstly, we have a discovery, don't we? Cafwyd hyd i'th eiriau. "Your words were found." It's a great thing to find God's words for ourselves, isn't it? Do you know, many have heard them. Many have heard God's word. Many have listened to God's word for years and years and years, perhaps in chapel. Yet they've never really found it. That's the thing. It could be said of them, as Ezekiel says, another Old Testament prophet, "They have eyes to see, but they do not see. They have ears to hear, but they do not hear." Maen nhw'n fodlon iawn i wrando, ond mae fel sa'r ystyr mewnol wedi cuddio oddi wrthyn nhw. What is meant by finding God's word? Well, I suggest firstly that a thing which is found usually has to be looked for, doesn't it? In the first place, it's got to be sought after. The promises of the scripture, they're all there. They're all there as long as you look for them. They're available for those who seek for them and those who actively look for them. Mae darganfod geiriau Duw hefyd yn golygu ein bod ni'n sylweddoli eu bod nhw'n berthnasol i ni yn bersonol. 'Na'r peth, yndyfe? To realise that these words of God, they're meant for us personally, not for anyone else. That's another meaning of finding the word of God. Wy'n cofio clywed yr analogy un tro o berthnasedd geiriau personol. Mae'n debyg i ddarllen ewyllys rhywun. This was the analogy. Think of reading someone's last will and testament. Dear me, quite a boring read, I'd say. It's not, it's very uninteresting. Something you wouldn't choose to read, really, for before you go to bed, like a novel or a magazine article. But if you're included in a will, dear me, If you're mentioned in that will, doesn't that change the subject? I'd say it's one of the most interesting things you can ever read. It's appropriate, it's belonging to you. It has you mentioned in it. Chimod, mae pob yr un ohonom ni yn etifeddion. Etifeddion y nef, yn gyd etifeddion yr Oen, fel mae'r emyn yn dweud. And it's in this way that we learn to enjoy the Word of God as well, by discovering that we have a part in it. It has everything to do with us. When we realize that God is talking to us and talking with us and is blessing us, then we have found the Word of God. Cafwyd hyd i'th eiriau. Your words were found. Many have found his words over the centuries. Oh, that more and more would find them these days. Let's pray this morning as individuals and as a church that those who've never found these life giving words would be led to desire them, firstly, and to seek for them, and also, of course, that we may have a part in leading them to seek them and to desire them. We be a means of doing that. Yna'n ail o beth y bore yma, yn ogystal â canfyddiad, mae yna gofleidiad, cofleidiad. As well as a discovery, we also have an embracing or an acceptance. Your words were found, and I what? And I ate them. Cafwyd hyd i'th eiriau ac aethant yn ymborth i mi. Dyma gyfieithiad Bible.net, chi sy'n nabod i. Dwi ddim yn hoffi ddarllen, falle darlleniad cyfan o Bible.net, ond dwi'n hoffi cymharu yr adnodau. Dyma gyfieithiad Bible.net. Wrth i ti siarad â mi, ro'n i'n llyncu pob gair. Ie, yeah, wy'n licio hwnna. O'n i'n llyncu pob gair. I swallowed every word. Jeremiah doesn't say, "I heard them and then that was the end of it." He doesn't say, even, "I learnt them." He doesn't say, "I learnt them and I remembered them and I could even recite them word for word." Chymod, chi sy'n dod o'r gorllewin neu cysylltiadau'r gorllewin yn benna, chi'n cofio'r un gymanfa bwnc, neu sôn am gymanfa bwnc, lle oedd rhaid i chi ddysgu, mae dal mewn bri mewn ambell ardal, dysgu penod gyfan ar y cof. Dda o beth, ie. Yeah. Dylen ni falle gael hwnna nôl y dyddiau yma. Yes, it's a great thing in the Gymanfa Bwnc to be able to recite whole chapters of scriptures from memory, but if it's only parrot fashion, what's the point of that? What's the point of that? Dead, lifeless words. Yeah, mae wedi bod yn fudd a fendith i reini sydd wedi dysgu, ond nes i ddyfynnu geiriau cyfarwydd Gwenallt cwpl o wythnosau nôl, do fe, "Gwae i ni wybod y geiriau heb adnabod y gair." Mae rhaid i ni adnabod y gair. What is meant by eating God's words? Well, there's obviously an element of internalization, isn't there, in eating, of making them a part and parcel of our very being. We often say of a little baby, don't we? It's lovely to see the two little ones with us today, and one not so little. I hardly recognized. Yeah, but do you know, we often say, don't we? "Oh, he or she is so lovely and cute, we could have ate them." Do you know, I've never really understood that turn of phrase because if you've eaten them, well, there we are, they've gone. That's the end of it. But you know what it means, the phrase and what it signifies. Hefyd, a fydde ti o ddifri, a fydde ti o ddifri yn mynd ati i fwyta rhywbeth oedd yn amlwg wedi pwdru neu wedi mynd off? You have to believe in what you're eating, don't you? Nobody would consciously consume something which had gone off or was rotten. To eat something signifies that you have intense belief in that substance, that it won't do you any harm. Ac wrth gwrs mae'n rhaid i chi dreulio eich bwyd hefyd yn y Gymraeg. You have to digest your food, don't you? Food which is eaten doesn't stay for long in that original state, does it? It's dissolved and absorbed and becomes part of your body. And so it is, or should be at least, should be with the Word of God as we mediate and contemplate and consider it and consume it into ourselves. It becomes an integral part of our being and rhan o fer ein hesgyrn ni. Our inward being acts on the truth of the gospel and the word of God, and in turn, the truth acts on our lives as well. Holes i'r cwestiwn wythnos diwetha, odyn ni'n darllen ein Beiblau digon aml? Falle bod rai ohonoch chi yn dilyn rhyw batrwm o weddi a darllen myfyrio dyddiol. Da o beth. Dylen ni gyd fel eglwys gwneud hynny. Ac yna'n olaf, wedi'r canfyddiad a'r cofleidiad, mae canlyniad. Now, those of you who speak Welsh, you realise I've managed to get alliteration in my three headings. I think of my headings in Welsh, but it doesn't always work like that in English, of course. It doesn't. After the discovery, we have the embracing, and then the result. The result. Your words were found, and I ate them, and your word was to me the joy and rejoicing of my heart. Daeth dy air yn llawenydd i mi ac yn hyfrydwch fy ngalon. Do you know the person who's found God's word and then feeds on it will undoubtedly become a contented person. But, and this is the big but, we have to feed on the words of God in its entirety. On the word, the words have become the word. On the word of God in its entirety, all of his words. We're not only to feed on parts of the gospel, we're to feed on it all. Chimod, mae yna rannau o'r Beibl, mae rhaid cyfadde, sy'n llawn o bethau digon erchyll ac ofnadw. Mae rhaid i ni ddarllen nhw, wrth gwrs, yng nghyd-destun hanesyddol ac yng nghyd-destun cymdeithasol y cyfnod, ond i ddod e fel hyn, onid oes pethau ofnadw ac erchyll i gael mewn bywyd hefyd? There are awful things in life. Are we to pick and choose only the nice, palatable bits, to continue the analogy of eating, just the palatable bits of the gospel and leave the not so nice ones to be? Are we able to choose only the good times in life? And perhaps not to suffer and bear the pain of sorrow and sadness, of illness and bereavement, times of war and strife and conflict? Wedi dweud hynny, wrth gwrs, dyw air Duw ddim yn fygythiad ac yn felltith i gyd, na, ymhell o fod ohoni. God's words aren't full of threats. How much more of his words consist of glorious promises as well, as we read in Jeremiah. Receive, believe, trust in the whole of God's word. Hold the truth and the harmony and the peace of Jesus Christ, the peace which overcomes all human understanding. And as a direct result and as a matter of certainty, I can assure you it will become the joy and the rejoicing of your heart. Cafwyd hyd i'th eiriau, ac aethant yn ymborth i mi. Daeth dy air yn llawenydd i mi, ac yn hyfrydwch fy nghalon. Er gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni i ddiweddu ein hoedfa y bore yma. Geiriau Rhys Nicholas, 841, 841. Agor di ein llygaid, Arglwydd, i weld angen mawr y byd. Gweld y gofyn sy'n ein hymyl, gweld y dioddef draw o hyd. Maddau i ni bob dallineb sydd yn rhwystro grym dy ras, a'r anghofrwydd sy'n ein llethu wrth fwynhau ein bywyd bras. Agor di ein calon, Arglwydd, a gwna ni yn gyson hael, o perffeithia ein trefniadau fel y llwyddont yn ddi-ffael. Rhown yn awr ein diolch i ti am y rhoddion ddaw o hyd dan dy fendith, daw haelioni a llawenydd i'r holl fyd. 841. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Disgyn dderbyn cyfrifoldeb am ein rhan os i mar fai. Maddau i ni os anghofiwn gyflwr yr anghenus rai. Gollwng ni yn awr o Dad nefol o dan dy fendith gyfoethog, y bydded i ras ein Harglwydd ni Iesu Grist, a chariad Duw y Tad, a chymdeithas felys ddiddanus ei lân ysbryd ef, i aros gyda bob yr un ohonom ni ac i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.